Nabon un jan pha. Tua hi Meitei te khat audio leak pen, chi pen hi hin sei ding u hin na. Ajeh chu chi hi ajan dan a hung sem na chu, atu pet pet a hung leak jeh a chu kei sem doh ding kati jeh a hi tua hi athu hung sei tam talou vin na. Sem doh pai u ti vin, adu ada sei ten min ave nom ji pon boring ji in hi chun, pan pai jeng u ti va, guys. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯨꯕꯤꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ, ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯕ ꯄꯥꯎꯕꯨꯗꯤ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛꯇ ꯀꯔꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯎꯕꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯪꯅꯔꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛ ꯀꯔꯐ꯭ꯌꯨ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ, ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯡꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯂꯥꯟꯖꯥꯎꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯕꯪꯒ꯭ꯂꯥꯗꯦꯁꯀ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯂꯥꯔꯝ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯐꯪꯍꯧꯗꯕꯁꯤꯡ, ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ 10ꯅꯤ, 15ꯅꯤꯒꯤ, 20ꯅꯤꯒꯤ ꯆꯦꯡꯆꯥꯛ ꯑꯦꯔꯦꯟꯖ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯍꯋꯥꯏ, ꯆꯦꯡꯋꯥꯏ, ꯊꯨꯝ, ꯊꯥꯎ ꯑꯦꯔꯦꯟꯖ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯇꯧꯒꯦ, ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯟꯕꯤꯔꯨꯅꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯂꯩꯁꯟꯕꯤꯍꯧꯔꯣ꯫ ꯏꯔꯥꯡꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯑꯣꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯈꯝꯇꯦꯛꯅ ꯁꯥꯎꯕꯗꯨ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯇꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯇꯛꯈꯥꯏ, ꯑꯇꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯔꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯦꯂꯥꯔꯝꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯗꯕ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥ ꯄ꯭ꯂꯦꯠꯐꯣꯝꯗ ꯀꯩꯀꯩꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯕꯥ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯅꯕ ꯔꯦꯗꯤ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯤ ꯐꯨꯒꯥꯏꯅꯗ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃ, ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯂꯣꯏ ꯀꯧꯈꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯅꯤ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯏ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯤꯇꯪ ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯣ ꯈꯤꯇꯪ ꯀꯦꯌꯔ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕꯁꯦ ꯃꯤꯁꯥꯏꯜꯅꯤ ꯀꯥꯞꯄꯛꯏꯁꯦ꯫ 15 ꯀꯤꯂꯣꯃꯤꯇꯔ 15, 20, 30 ꯀꯥꯞꯄ ꯌꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯤꯁꯥꯏꯜꯅꯤ ꯀꯥꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏꯁꯦ ꯍꯥꯎ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯅ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ Chilai seina hin na. Ate akhang alen aneo ana ngai chen uvin. Tunia hi kan seinom chu ima chu dang hi pon. School, college hong hi akikha ding dinmun in um ta in, chiban le i gal u hi hung khohse deu deu di hitan, chi sanga hi Bangladesh a akiboinau sanga hung sang jo ding dinmun um in hi chun nu le pa hihen lang, u le nao hihen lang, chi thu ana ngai soh kei uvin lang, ana kiging soh kei uvin, ajeh chu tua hi gal hi hung khoh cheh cheh dinmun um in, ahithei a le na neh na chah diu tui hi tah tah, ahilou le anchang hi tah tah, meh di hi tah tah, chuho chu hoisel a na kigon diu, hoisel a ni 15, ni 5 di chan beh beh na kikoi diu. Jote le i boi louna ding uva hi, ati hin, achiban le damtheina langa ha ven in kiveng u tiuvin, ajeh chu insung a pasal khat chet hi kikoudoh ahitai na. Chiban le tahsa damtheina langa hung hoitah chan fit tah kei chan, fit sel um intin, ju le sa ahilou le khamthei chitin hi ho hi imacha i bol lou ding u ahitai. Tua hi eihon i tuppi pen u chu hoitah i kisah diu, hoitah i kigon diu. Khuti lou a le, jo le i hung boi thei ding u, jo ten le, Kuki ten ti hung ti tah tah tauvin hang le, lampi jouse hung kikha le, hoilai a kona neh le chah hung kilah diu ham, hoilai a pana don di tui hoilai diu ham ti hi asei hin na. Umdan hi ga kisei le Meitei ho hi aha kigin mama jeng tauvin na. Amaho hi hoisel dinga kiging hitan, chuban le news ho a hung hi, social media ho la hung hi, abona thu le la, abona hi kithethang soh gam hitai ti hin na. Umdan hi Meitei te hi vang chu thil khat vang chu hung soh di kiti vang hi chi hung hi din na, amaho hin hoisel a kigo hitauvin. Hiche jeh a amaho hi kigotna kitup sel a nei hitauvin. Hijeh a hi eiho hi itobang a i kigot ngai diu ham, itobang a i kigot phat diu ham, eiho nong i kikhol u ngai in, ajeh chu i galmi teu mi tobang a hung um hitauvin na, eiho chi sanga hoijo le phajo a kigon diu ham, meilou meichang hoisel a i kisuhkim diu ham, ahilou le neh le chah hung hi eiho nong hi hoisel a ni 15 kiti pon, lha khat beh i neh diu hi i kingaito masa u ngai na, hilou le Meitei te kigot dan hi athupi mama jeng tan. Athupi kati vang in, nunao chapang ho tijatna dinga kasei ahipon na. Lungneo pou ti min, eiho dinga chun i Pathen u um in, Pathen in ima jouse abol thei soh kei in na. Chi leng masel ho te ipi dinga kiti ja ding ham na. Eiho Pathen hing te houvin, kicha pou tiuvin, malam no jing u tiuvin, taona toto in pangkhom jing u te ti chu, live video hi kan ledoh thei chun chun chan chu hin tin na. Ahijongle kan le, phat dang kit dan video ledoh thei thei chu kan ban ledoh peh jing in hin hi chun, lunglha lou lou, dai lou ven, i umna chet ven, Pathen geldoh jing pon um inte ti chu, achaina kahin sei inte, ahijongle, tunia dingin video chu hichan hi chai tange, damdam bon un, an damdam sel lang, ana, mangpha tauve.